والدينا وأولادنا ومشايخنا ولجيراننا ولذوي الحقوق علينا ولمن أحب وأحسن إلينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان. وإنا نسألك من المحبة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بمحبة سيدتنا خديجة الكبرى. وإنا نسألك متابعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا. وإنا نسألك جميع اليسر. وكل ما نوى سلف بنيتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Pertama-tama, marilah kembali kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Yang mana dengan berkah limpahan karunia, limpahan taufik hidayah, pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita dapat kembali berkumpul di tempat yang sabda Nabi, di antara taman-taman surga. Jadi apabila melewati akan taman-taman surga, hendaklah, ujar Nabi, engkau mampir di tempat itu. Apa taman surga? Yaitu majelis-majelis zikir, majelis-majelis ilmu, majelis-majelis salawat, majelis-majelis kebaikan. Ini adalah taman-tamannya surga. Kalau kena pian sudah lulus sekolah ya kok itu, mungkin anu singgah mampir ke taman-tamannya surga. Di ketika orang sudah mulai tidak peduli dengan taman-taman surga, maka itu menunjukkan dekatnya sudah dengan hari kiamat. Harat sudah. Apalagi nang hanyar ini kan di TV nih. Ah, mungkin kada mati TV pang. Bahwa kita ini diancam dengan gempa bumi yang lumayan lah kayak itu. Kita di Indonesia ini ada di HP, di TV ini banyak kan. Disuruh kita, apa ya dikit yuk, bersiap siaga, nah, kayak itu. Udah nah, selamatan gitu ya kalau. Amin. Jangan ada nang bala musibah bencana mudahan dijauhkan dari kita, dari sekalian umat muslimin muslimat di mana pun berada. Jadi ding lah, ketika kita meyakini bahwasanya nang membuat kita dapat berhadir ke tempat yang mulia ini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi walaupun pian bebawaan, kita kan rajin posting ya kalau acara haulan ya kita share. Kalau memang Allah kada membukakan taufik hidayah, kada memberi pertolongan, melihat aja nya, tapi kadada tetulak ke itu. Kadada, tegana, ada yang melihat, bahkan men-share lagi, gitu. Kadada. Hari ini aja ceramah tablig akbar di anu, kadada umpatan. Hari ini majelis rutinan, kadada umpatan. Tapi di ketika kita dapat berhadir, ini di antara karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala nang patut banar kita syukuri, patut banar kita syukuri. Amunnya di kampung, kaka kagum dengan orang-orang tuha, tuha-tuha di kampung. Sidin siang kan bagawian, malam tuh jam istirahat. Ternyata ketika pengajian sidin hadir. Semangat sidin, insya Allah. Tegar sidin. Kemudian salawat salam kita haturkan senantiasa, semoga selalu tercurah kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliaulah yang nanti-nantinya kita harap-harapkan syafaat gasan kita. Mudahan ketika di dunia mendapat syafaat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mendapat syafaat Nabi kita ketika di dunia, maka mudahlah ia mendapatkan syafaat Nabi di akhirat. Bagaimana syafaat Nabi kita ketika di dunia? Yaitu kita dapat mutabaah lawan sidin. Dapat mutabaah. Pian berminyak harum, kita bersiwak, ya kan? Tabaah. Berapa banyak orang nang menganggap enteng sudah nang ini? Berapa banyak sudah orang menganggap enteng nang ini? Berapa banyak sudah orang menganggap enteng ini? Berapa banyak sudah orang menganggap enteng? Maka pulang kacucukan, hingga kana timpasan ha bila pina besurban. Hingga pina kana hujah, kana gunjing bila bebaju gamis. Padahal hadza min sunnati sayyidil mursalin. Ini adalah sunnah Nabi kita. Ini adalah sunnah Nabi kita. Orang kurban, bepulang. Ini min sunnati sayyidil mursalin. Itu daripada sunnah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila suatu ketika nanti pian diizinkan oleh Allah menjadi dai ilallah, maka perkara-perkara yang kayak itu tidak perlu dipermasalahkan. Tidak perlu dipermasalahkan. Apalagi perkaranya tentang sesuatu yang di dalam hati. Niat orang, apanya orang. Kita jangan ikut-ikut, jangan perempuan. Kita jangan sampai terbawa bahwa ilmu hanya tajam laksana tumbak. Ke sini kada tajam, ke depan tajam. Kaya sarapang. Nukuni urang banar ilmu. Apa itu? Itu laisa bi'ilmin nafi. Itu bukan ilmu yang bermanfaat. Pokoknya ini, ini bukan ilmu nafi. Ilmu yang manfaat itu tajam di dua belah arah, bahkan segala arah. Kada gasan urang, tapi gasan kita terlebih dahulu. Ilmu akhlak, budi pekerti. Ketika belajar sabar itu bukan melihat orang, bukan sabar. Itu penyarikan. Bukan begitu. Bukan begitu. Belajar ilmu sabar, setelah itu lihat diri kita. Pandangi diri kita. Sudahkah panyabar? Belajar ikhlas, bukan memandang orang lain. Wah, ini di saruan kada datang nih. Karena kada inya pang tukang ceramah. Bukan begitu. Bukan begitu. Ilmu itu untuk diri kita. Obat itu tidak untuk diri orang lain, buat kita dulu. Kita dulu sembuhkan penyakit kita. Kita dulu sembuhkan penyakit-penyakit kita. Atau beimbai. Kita sembuhkan penyakit orang lain, kita juga berusaha menyembuhkan penyakit kita. Oke, itu. Mudzakarah itu namanya. Jadi ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang untuk diri kita dan untuk orang lain. Oke, itu. Jangan sampai ilmu hanya untuk sebagai senjata menghakimi orang lain, merendahkan orang lain, menyalahkan orang lain. Jangan sampai ilmu menjadi bahan yang demikian. Jangan sampai. Jangan sampai. Itu menciderai kesucian ilmu itu. mencederai kesucian ilmu karena disalahgunakan. Salah guna. Ilmu untuk mengukur kebaikan urang, ilmu untuk mencari kesalahan urang, ilmu, ah, jangan. Jadikan ilmu semakin mendekatkan diri kita kepada Allah. Jadikan ilmu menjadikan kita selamat, orang sekitar kita selamat, orang-orang, jadikan penyelamat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penyelamat. Jadilah yang memang seperti, mudahan kita ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ketika kita berdakwah atau nyampaikan sesuatu, ini tidak berbeda dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka itu, dengan niat-niatnya, tujuan-tujuannya. Ini nah. Kemudian salawat salam kepada para sahabat, karabat, tabi'it tabi'in ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Ayo deh. فعلمت أن معاملة مثلها ناجحة ومتاجرته إن شاء الله رابحة. Maka Sayyidatina Khadijah mengetahui bahwa muamalah ini laki-laki najihah, akan berhasil di sini, pasti berhasil. Tijarahnya, dagangan, insya Allah akan dipenuhi keuntungan. Wah. فما كان منها إلا أن بعثت إليه. Maka di kita kada banyak pikir bahwa Sayyidatina Khadijah mengutus kepada Nabi, وعرضت مشروعها, menawarkan barang perniagaannya, تجاري عليه, supaya didagangkan oleh Nabi kita. Supaya Nabi kita itu أن يتجر لها في مالها, supaya Nabi kita hakun berdagang, لها lam lil manfaah ya kalau rajin, untuk Sayyidatina Khadijah, في مالها, di harta sidin. Sayyidatina Khadijah Al-Kubra melihat banyak kelebihan Nabi kita, meyakini bahwa orang yang kaya ini bila dijadiakan buruh, julungi modal, ini kada harapan dibungulinya, kada harapan rugi, pasti untung. وتعطيه, dan Sayyidatina Khadijah menawarkan bahwa memberikan kepada Nabi kita أفضل ما تعطيه لعمال, seafdal, sebesar-besar gajian ini kita upah apa yang beliau berikan kepada buruh, buruh sidin. Banyaki nah memberi, asal ikam hakun begawi kunu aku. Nah, ini di antara penarik supaya hakun umpat begawi tadi. Maka Nabi kita ya kalau فقبل ذلك, kalimatnya fa, nah, ya kalau kan takjil nih lakas berarti. Kenapa? Kan Nabi kita umpat paman sidin ya kalau kayak itu. Ketika Nabi kita lahir, abah sidin sudah meninggal terdahulu. Imbah ngitu lawan mama, ya kalau imbah mama lawan kai, imbah kai lawan paman. Lawan paman nih kada tapi beduit haja paman ya kalau sambil kekanakan sidin. Anggaplah ibarat kita wahini menggambar-gambarakan nah, sekitar kanakan SD Nabi kita mengembala kambing, han Nabi kita ding ai. Han. Seorang pemimpin dunia, pemimpin dunia dan akhirat, bahkan kehidupan dari halus sudah penuh dengan ujian, cobaan, bala musibah macam-macam Nabi kita tadi. Jadi amunnya pian kada tapi ada cobaan, kada tapi ada bala musibah, ha, kada pacang jadi urang hibat tuh. Ini Nabi kita penuh ujian cobaan. Semuanya diliwati. Kenapa? Itu latihan. Itu latihan. Itu latihan. Lamun pian kada mampu mangalahakan tilam di asrama, ah, bulik ka rumah lulus daripada sekolah pesantren akan ngalih mangalahakan jua apa-apa di dalam kehidupan masa depan. Amun pian karancakan santai ketika menuntut ilmu, imbah tuntung menuntut ilmu berarti pacang banyak aur tu. Pacang banyak aur tu. Kenapa? Ini kada ada baisian ngapa-ngapa. Coba waktu bidayah nang kaya ini nah. Waktu hanyar-hanyar kaya ini. Bilanya bahimat, imbah lulus jadi ngapa haja insya Allah santai. Kawa haja sambil nang kaya ini. Karena sudah banyak. Apakah itu kaina pian jadi dai ilallah, jadi alimul allamah, jadi pengusaha atau ngapa? Insya Allah berkah ketika dahulu sungguh-sungguh di pondok itu, bulik dari pondok ini kada tapi abut, kada tapi macam-macam. Sebab di pondok sudah tuhuk sakit. Sudah tuhuk sudah. Kawan-kawan kaka di Martapura bahkan sampai kasamutan bigi palih, bigi nangka. Sakali wahini nyaman banget. Nyaman. Karena waktu diisi dengan menuntut ilmu, belajar apa segalanya. Itu ya Abah Guru Sekumpul, Guru Sekumpul kita nang terkenal luar biasa yang mulai lagi halus. Kitab tulis saurang, dabitan dabisan saurang, katibnya saurang, dabitnya saurang, ya kalau kenapa kada kawa nukar kitab? Nasi tuh kaya itu sambil mambilupah macam-macam aja sidin. Ada nang sampat mandulang jua han. Wahini, ketika sudah dimasakan datang nikmat, jadinya nikmat. Apabila pian mulai di wahini sawat hafal surah-surah, ayat-ayat, ya kalau karena bila bulik di kampung tuh kada abut lagi. Amun sudah tuhuk nah kaya itu, amun lagi balum tuhuk kaya itu kada tahu pas bulik disuruh urang abut pian mahapali. Kaya itu di antara gambarannya tadi. Balum ilmu-ilmu nang lain-lainnya tadi. Balum. Ini faqabila, Nabi kita tuhuk sudah. Maka ketika ada gawian nyaman, bahasa kita ya kalau kaya itu nah. Ini jua di antaranya memang Allah membukakan kepada hati Nabi kita bahwa supaya menerima tawaran Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Wa qabila dzalika alaihi salatu wassalam wa kharaja bi tijaratiha minal biladil haram, minal baladil haram. Keluarlah bi tijaratiha, membawa dagangan Sayyidah Khadijah, min baladil haram, dari negeri haram. Qasidan biladis Syam, menuju Nabi kita ke negeri Syam. Wa hadhihi hiya rihlah saniyah. Ini adalah keberangkatan Nabi kita yang kedua. Walam yasbut annahu sallallahu alaihi wasallam safara ila Syami illa fi hatain. Kada terjadi bahwa, tidak sabit bahwa Nabi kita pernah bepergian musafir ke negeri Syam kecuali dua ini. Dua kali ini aja Nabi dia. Fi amaini mukhtalifin. Dari 2 tahun yang berbeda, mukhtalifain. Kama dzakarahu ba'du huffadil marju'i ilaihim al-mu'awwali ala qaulihim, sebagaimana disebutkan oleh ahli sirah yang dapat diperpegangi ucapannya. Ini ahli sirah, ahli tarikh. Kita, ya pang, kita terlalu pelong kepala kita nih. Padahal kapasitas kepala ini kan bisa baunatan kaya itu. Semakin kita gunaakannya semakin tajam, semakin landep. Semakin kita kada gunaakan semakin sempit. Nang kaya itu, semakin kada kita berusaha menghafal-hafali sesuatu, itu kayaknya semakin baku, kaya semakin ibarat laduman itu buntat, kada tapi mau meladum. Wa arsalat ma'ahu Maisarah ghulamah. Dan Sayyidah Khadijah mengutus ma'ahu bersama Nabi Maisarah, Sayyidina Maisarah. Ghulam, seorang laki-laki, anak laki-laki pembantu ini disuruh mengawani Nabi kita. Wa awsathu, Sayyidah Khadijah berpesan kepada si Maisarah, alaihi, supaya maanui Nabi. Kayapa? Wa amarathu ayyakuna qaiman bi khidmati. Sayyidah Khadijah memerintah, menyuruh bahwa selalu siap, qaiman, selalu siap bi khidmatihi, membantu Nabi kita. Membantu Nabi kita. Kam lah kawani nya ngini nah. Kam harus siap tarus bantu. Napa haja jadinya. Oh, nang mangawani ini pulang harus urang nang cekatan pemahaman. Amun urang nang mangawani kan kada pemahaman, oh mah. Ambilakan itu nah aja. Nyata itu lu ngapa? Banyu. Gasan ngapa aja? Ngalihnya jua ambilakan banyu ngitu. Gasan ngapa? Gasan minum berapa buting? Dua, bacucukan kah? Iih, bacucukan, lakasi bawa ka sini. Ambil surangan gin pian. Ya Allah. Ini pemahaman ding nah, tingkatkan pemahaman pian nah. Tingkatkan pemahaman pian. Berapa banyak orang nang ilmunya bertambah, pemahaman kada bertambah. Kan aneh nang kaya itu. Ilmu bertambah, pemahaman kada bertambah. Tingkatkan pemahaman pian, tingkatkan pemahaman. Cakanya kawa tadi, cakanya kawa sampai kawa diacungi jempol. Cakanya kawa di segala arah, segala bidang kawa diacungi jempol. Ketika dengan orang tua, kita diacungi jempol oleh kedua orang tua. Itu mantap banar itu. Mantap banar. Kuitan kita, nah, maakui. Mantap jadi aku sana orang itu. Diakui, diacungi jempol oleh uma bapak. Ketika kita berguru, guru ni maacungi jempol lawan kita. Cakanya kawa. Bausaha ai. Anu kaya itu. Kita bakawan. Kawan ni maacungi jempol lawan kita. Ya kawa. Maacungi jempol lawan kita. Kawan haja kada maakui kita baik. Kawan kada maakui kita baik. Lagi musuh. Kawan haja. Saya kira kawa diacungi jempol. Anu tadi, tinggi, ya, anak ai tinggi. Ujar kuitan aku maacungi anak ai ikam ni jempol. Ngapa sidin? Ngapa, Mak? Ah, ikam pemahamannya sidin luar biasa. Tingkat pengertiannya di rumah luar biasa. Aku handak bakaut nasi, ikam hancap maambilakan piring. Nah, ini kawa diacungi jempol. Ari muru hancap turun ka hambin mamutiki dadayan, mutiki nasi karing apa segalanya. Nah, kawa diacungi. Ngini sampai nang hujan ari jutut. Habis dadayan kuitan. Wah. Urangnya di hambin haja mangitik. Jar kuitan. Ai nak itu basah. Mama kada manyuruh. Malu mah. Kada kawa diacungi jempol. Ini seorang anak yang diacungi jempol. Amun anak nang uma ai ngapalah. Nah, kaya ngini sapa sia. Uma ai kaya ngini sapa sia. Mak, bah, ngapang? Tentang diri ulun lawan pian, pian pinanya berapa memberi nilai lawan ulun? Jar sidin, mun aku memberi nilai lawan ikam nak ai is the best pang. Berapa sih? Nol, jar sidin. Beri nilai nol jar sidin. Oh my. Ai, kenapa jadi nol, Mak? Aku manjalasakan tunggal butingan barang sidin. Baras nak lah ikam kada bacari, baras barasku. Ya oke, ya kalo. Oke, baras barasku. Memasak aku jua ya kalo. Aku jua. Kalau nasi aku jua jar sidin. Nah, makan nyiapakan aku jua. Tuntung makan sampai maangkat piring di situ aja aku jua. Jauh membasuh aku jua. Peran ikam ngapa? Beban, beban ya. Nol jar sidin, sabigi dapat nol. Dapat nol jar sidin di makanan, dapat nol. Kada kawa aku beri nilai, dosa kadada berperan. Kadada berperan. Bujur jua jar saurang. Ya kalau kita kan ya. Guring pulang nak ai. Guring, rumah rumahku, kamar kamarku, ranjang ranjangku, bantai. Kam umpat barabah, rabah. Handak guring manyiapakan marapiakan aku. Bangun guring aku jua nang manyimpuniakan pulang. Kadang-kadang ikam takamih, aku jua napas. Peran ikam ngapa kan? Ya kalau peran ngapa? Bantal kada, nah, kada lalu pang manjapat-japat. Nol pulang. Nol, dua bigi sudah nol. Kan? Ya kalau ya tadi tapasan tadi, tapasan jar sidin. Baju baju ikam, salawar salawar ikam, tapih tapih ikam. Nang batatapas aku. Kan ya kalau nih apa segelaan aku mandadah ya aku malipat, aku mutiki, aku menyetrika pulang. Aku ikam mengapa pulang? Dapat nilai ngapa? Kadada jua kan kita tadi kan? Itu kita kadada peran, kita kadada peran. Belajar ya dengan belajar ya. Jangan supan mutiki tapasan. Jangan supan. Belajar balalipat. Belajar balalipat rapi-rapi. Belajar basasapu hambin mun bulik ka rumah. Belajar bersama. Sudah tapatuh kalau di sekolahan nih menyapu begiliran. Pas ke rumah begiliran. Tampulu seorang di rumah gilir kuitan. Saumuran kuitan harus sapu rumah. Begiliran. Kan. Begiliran mangawati nasi di rumah, giliran. Kan. Kada jua mencari iwaknya barang, mencatukakan aja kada mau, ya apa. Catukakan aja kuitan iwak. Situ ada mai kayu mai di higa lawang. Oh, mau. Hagat mantik. Belajar mantik dipakai ka kuitan. Jar kuitan catukakan iwak, sakali menjawab di belakang lawang ada mai kayu. Apa maksud? Kan itu bertambah ilmu, pemahaman kada bertambah. Pemahaman kada tambah. Maka nilai nang raput-raput nih hampir kada ada artinya ding ai. Nilai raput hampir kada ada artinya. Juran, apalagi pian uliah kuitan demi itihi. Juran ada mencari sidin raput. Mana raput kam sidin? Dia tanda tangan gin. Di sidin tanda tangan ikam surangan. Pulas aja. Takanya sudah lulus maitihi kuitan mau jar sidin, jelek lalu tanda tangan nuruti. Bagus. Ada betanda tangan. Kan kada ada tadi. Kada ada. Jadi pian handak dapat nilai ini keseharian pang. Keseharian pang nilai. Oke. Takanya kawa tadi di mana pun pian berada, dengan siapa pun pian bertemu, dengan siapakah, semua orang pian yang kita temui itu mengacungkan jempol kesan kita. Ketika kita di langgar, jadilah orang nang sip ketika di langgar. Ketika di masjid, jadilah orang nang sip ketika di masjid. Ketika sembahyang, jadilah sembahyang kita diacungi jempol. Sembahyang kita diacungi jempol. Kita membaca Yasin, jadilah bacaan Yasin kita diacungi jempol. Membaca Yasin kada jua. Wah, tuha sudah. Nang kaya ngitu. Baca wirid maka saurang hafal, man laisa lahu wirdun langsung fahuwa wirdun jar. Padahal saurang kada bisa bawirid. Jadi berapa banyak urang nang ilmunya bertambah tadi pemahaman kada. Pemahaman kada bertambah. Kada bertambah. Makin banyak ilmu urang semakin perhatian lawan masyarakat. Kaya ngitu. Bulik di kampung, bukti urang beilmu mendangar urang begaringan, datangi urang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu pian garing kah, Jah? Anu pang kada tapi nyaman sidin aku pina anu garing. Ya pang mudahan pian sehat nih, nggih. Nyaman ai kalau sudah. Nggih, tanyaman pang sidin. Rencana isuk pang aku mati jar. Jangan kaina-ina hulu ya kalo. Kena kada ada lagi nang maangat tarigangan di higa rumah. Diilang-ilangi. Ciri beilmu kan tahu ya kalo beilang silaturahmi kan. Ciri-ciri urang nang berilmu. Ada ciri urang berilmu. Banyak. Kada cuek, kada cuek. Belajar tadi. Jaka Nabi kita cuek kada hadapan dakwah sampai ke kita agama Islam kada hadapan. Makanya itu. Ini tadi belajarlah meningkatkan pemahaman kita, belajarlah meningkatkan pemahaman kita. Tingkatakan nih, tingkatakan. Bila pina ranai di langgar kaya apa mahidupakan? Nang kaya itu. Heeh. Bawa masin dumping di langgar, hidupi ingkul. Dung, dung, dung. Datangan urang. Alhamdulillah tu mawai datangan ke langgar. Kada nang kaya ngitu jua anunya apa. Barang ai, yahanan kah di langgar, wah, urang bunyi di sakumpul. Nah, datang urang. Ya kalo kaya itu nah. Ya tawaf kah, apa kah, ya kalo baca ratib kah di langgar, baca burdah kah. Pina urang panyangitan baca burdah, jar urang mauk sama sakali, ayo gimiti, cari waktunya nang lain, sakira urang jangan sangit. Bilanya urangnya ngitu-ngitu haja sangit, cari paharatan sidin kadada di rumah. Nah, kaya itu. Sidin aur ka pahumaan misalnya siang, berarti siang acara. Kaya bisa-bisa ai tadi. Jangan betungkihan. Nah, kalau kaya ngitu gara-gara kaya itu betungkihan. Jangan bahualan. Ini tadi. Fa'alqa ausahu ayyakuna qa'iman bi khidmatihi haqqa qiyami. Fa'alqallahu mahabbatan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi qalbi. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala melontarkan kecintaan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam fi qalbihi, di hati Maisarah. Tulis satu, andak ke pinggir, Allahumma inna nas'aluka mahabbatan ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minta jua kita. Ini Allah melontarkan mahabbah kepada Maisarah. Maisarah kadada minta. Ini kita minta. Nah, nang kada minta haja diberi, lagi nang minta. Nah, minta. Mudahan hati kita cinta lawan Nabi kita. Kalau sudah hati itu cinta, nah, kadada nang ngalih mutabaah ngitu. Kadada nang ngalih. Paribasanya diludahi urang di muha, kawa haja tasanyum, kawa haja takurihing. Nabi kita tadi. Oh, kada bapusing-pusing itu. Pusing-pusing ya, menghalil banar aja halil. Aku ni paham, anu, kaya ini mantik nih. Murid ngitu, guru ai, pian harus paham-paham. Cangang murid. Cangang. Paham, paham, ha. Kuliat-kuliat ngitu, iya. Nah, amun nang di salawar manguliat, bahaya. Wah, jangan. Manguliat. Jadi ja ada kisah. Ada jadi ya. Kisah. Mana tadi hilang. Mudahan diberi kecintaan lawan Nabi kita. Hatta akhadat bi aqlihi wa lubbihi. Sehingga kecintaan itu memenuhi akan akal pikiran dan hati Maisarah. Yang kaya itu. Cinta ini hibak banar pian. Buhan pian ni kada tahu, kalau kada tahu jua pang kah, sudah kah itu balum kah. Amun sudah cinta, oh ma ai ding ai, ngalih ai. Melihat inya tuh nah, biasa berdiri di kantin situ. Nang dudi saurang lalu tepat situ, uma hatinya asa berangin. Asa berangin. Ya nang keluar kata-kata tatatai sandalnya aja himung. Wah. Tatatai sandal. Nggak memarakakan lawan sandalnya, kada behimat maandak. Kaka hingkatnya menumpang. Sandalnya barang aja betumpang mulu. Tabarung inya maalihakan cangang gitu. Padahal inya bakuling barham, ya tuh dalam hati inya mencangangi aku. Dalam hati. Uma hati ngini ikam. Timbul halaluan salting saurang. Padahal kada ada urang tabarungan banar. Nang kaya gitu. Takarinyum inya. Takarinyum inya. Uma hati. Uma, padahal melihat karak hidung banar sini nah ada nah. Karak hidung saurang ada di sini. Takarinyum inya melihat. Tahi mata kah ada. Inya penyemangat ngitu parlu buhannya. Penyemangat ngitu parlu. Heeh. Bila pina kulik datangi kawan, "Eh, si anu mencari ikam." Oh, sigeg. Nang kada handak turun sakulah jadi turun. Penyemangat ngitu parlu. Jangan. Tapi anu, hati-hati pang, jangan tapi berharap. Sabab kalau kupina inya ke lain hati. Ujar babiniannya, "Ulun kada pang ka lain hati, cuma asa kalambatan mahadangi pian." Nah, ya kalo. Maka hati-hati pian namunnya di kalas ngitu babiniannya bungas, si ukhtinya tuh deh. Ais. Ais. Saingan pian ngini paguruan. Oh. Yang, Ada bapak anu. Sulaiman kah? Nah, jadi bungas. Maka urang tarim pulang, oh, mai saurang. Saurang turam. Saurang teram. Urang karim, saurang karam. Kalah kita. Kita lawan Martapura aja kalah. Saurang masih kitol-kitol nah. Urang sudah nang di Darussalam, ya kalo lulus Darussalam, datangi urang ai. "Assalamualaikum," jar. "Waalaikumsalam," jar mama babiniannya. "Anu nih, anak pian jar kalas anam." "Inggih." "Inggih." Oh, jar sidin, ya Allah, naganya haja Darussalam nang naik ka rumah. Lain pian. Kaya kita nang naik ka rumah urang. "Sakulah di mana?" jar. "Habirau." Oh, Habirau. Oh. Oh, Habirau. Nah, kalau nang kaya gitu. Dipandang urang sebelah mata, inya jua pang nang ngalih nah. Ya, kalau bejalan nah, sebelah mata. Ngalih. Jadi, ya, kaya gitu. Sabar ai. Sabar ai. Sabar ai. Tapi jar Hanapi, amun juduhku kada kalai. Kada kawa. Tinggi keyakinan sekalinya. Nice. Tinggi keyakinan. Wa alqaina mahabbatan. Oh, wa alqallahu mahabbatan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi qalbihi. Mahabbah tadi. Catat, catat. Oh, jadi berpikir kenapa? Hatta akhadat bi aqlihi wa lubbihi wa khadamahu, dan membantulah si Maisarah tadi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhlasa khidmatahu, seikhlas-ikhlas, setulus-tulus akan khidmah. Wah, ngalih ai. Wa sahibahu, dan manamani akan Nabi, fa ahsana suhbatahu, sepaling baik manamani. Maisarah tadi luar biasa ngawan Nabi. Nang kaya itu. Wa ra'a bi ainihi syai'an min asrarihi wa sami'a bi udunihi ma sami'a min akhbari. Dan Maisarah juga melihat dengan mata kepala sendiri, min asrarihi, daripada di dalam terjemah tu ulun maitihi pian asrarihi ini, hal-hal yang tersembunyi. Karena mun kita bakawan ya, kalau tarancak tahu, tabanyak kelebihan kawan tu kita tahu. Amun nang kita kada sakamar ngini kada tapi tahu kalakuan kawan. Amun sakamar ngitu, wah aja. Tangah malam inya aku biasa melihat kam inya mengaji sekalinya tangah malam. Han. Luar biasa. Ngaji sakalinya tangah malam. Inya kan biasa sakalinya handak guring tu baudu. Han. Inya takawan tadi di kamar, takawan. Wa sami'a min udunihi, dan ia mendengar dengan telinganya, ma sami'a min akhbari, apa-apa yang didengar daripada habar-habar. Wa min dzalika, di antaranya tadi, ma haddasahu bihi rahib, sesuatu yang dikatakan oleh rahib. Nastura itu nama. Wa huwa haqqun, yaitu benar. Laisa bi khurafah, bukan dengan dongeng, wala usturah, bukan pula dengan mitos, ya, kalau cerita fiktif belaka aja. Oh, hayalan-hayalan diulah-ulah, kada. Idz qala rahibu, ketika rahib berkata, wa qad ra'a asyrafa habaib, sungguh si rahib melihat asyrafa habaib, semulia-mulia habaib. Nazalat, mampir, singgah atau benaung, tahta syajarati hunaka, di bawah pohon di sana, ujar si rahib. Ketika ini ujar si Maisarah lah. Ketika Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mampir di sebuah pohon, di sebuah tempat, Nabi kita duduk benaung di bawah sebuah pohon. Maka berkata rahib, "Man hadza? Siapakah orang ini? Alladzi yafuqu badral aflaq, yang cahayanya itu melebihi cahaya rembulan pada malam bulan purnama." Nabi kita ini hanya orang-orang nang luar biasa nang kawa kaya ngitu. Hanya orang-orang pilihan yang dapat melihat kelebihan-kelebihan seseorang ketika di kali pertama pertemuan. Amun pian kan tadapat ulun kenal sudah lawas, tahu ai sudah. Ya kalo, nang kaya ngitu. Tapi amun kada pernah, tak ada datang. Itu ngalih kita mengetahui, kecuali memang orang-orang yang pilihan tadi. Orang-orang mempunyai kelebihan. Amun bahasa film Naruto, ketahuan ki-nya ngitu. Oh, ketahuan cakra ikam. Ketahuan cakranya. Ada nang handak datang ja. Padahal belum. Gelus datang. Sakalinya parut gerurukan. Nah, ini malah. Ada nang handak datang ja. Jadi alhamdulillah. Jadi kerasaan, kerasaan lagi itu. Amun pian masih hanyar-hanyar ini kada kerasaan lagi. Lawan buhan pian kada tapi rajinan beamalan. Coba rajin-rajin beamalan. Ratib Wirdul Latif, Ratibul Atas, Ratibul Haddad, ya kalau tuh belajar mengamalkan. Belum lagi kena kisah hawatim hawajakan, ya kalau kaitu. Doa Saifi belajar jua, wirid sakran, hijib nasar, hijib bahar, tuh belajar jua. Lain pesantren mun kada tahu kisah nang kaya ngitu. Makanya amaliyah nih. Lain pesantren kaya ngitu. Siapa lagi? Amun sekolahan-sekolahan umum kan ala kulli hal nya kada tahu nang kaya ngitu. Amun kita pesantren sampai kada tahu tahlil, doa salamat, uma. Kan kaya ngitu. Ini sambil dengan dicari, sambil ditulis kah, jadiakan satu atau kaya apa kan gitu. Jadiakan, belajar dibacain sambil diketahui artinya, sambil diketahui tadi dicari-cari. Semuanya berisi dengan keutamaan-keutamaan, fadilah-fadilah, kelebihan-kelebihan. Bahkan kalau orang-orang yang sudah apa yuk, mendapatkan sekecap atau sedikit saja hanya daripada kelebihan tadi, inya tahu gurunya handak datang. Perguruan seorang tuh nah handak datang tuh kerasaan sudah gitulah. Oh, ini perguruanku handak datang. Oh, perguruanku handak lalu, kerasaan. Oh, di antaranya nang maulah kerasaan kaya itu mahabbah tinggi lawan perguruan. Mahabbah tinggi lawan. Bahkan bunyi tapak batis sidin pinandu. Oh, ini gaya jalan paguruanku si anu pang. Oh, ngini suruyan paguruanku si anu pang. Oh, ngini cara bakupiah guru si anu pang. Oh, ngini kupiah guru anu pang han. Sampai nang kaya ngitu. Kaka maingatakan guru-guru, lain-lain sidin cara bakupiah. Dan kupiah sidin lain-lain. Ada paguruan kupiah dawam. Kaka dahanu luncup, dahanu kuncung, dahanu puyuh, macam-macam kupiah. Ini tadi dahanu kan. Kawakah lah barang ai mendangar kisahnya barang lo ya kalau kaya mantajalliakan paguruan di awak. Mantajalliakan paguruan di awak lo. Mantajalliakan paguruan di awak. Oh, seorang gaya maajar kaya ngini guru siapa? Oh, pian cara mutalaah kaya ngini guru siapa? Oh, membawa kitab kaya ngini guru siapa? Mana kaya gitu. Oh, baminyak harum kaya ngini guru siapa? Mana kaya gitu. Oh, bajalan kaya ngini guru siapa? Oh, sambahyang kaya ngini guru siapa? Mana kaya gitu. Ini nih sambil belajar tajalliakan guru-guru pian. Ulun rancak melihat paguruan di diri ulun seorang nang kaya gitu. Jadi sakadada ai kita bajalan lawan urang tadapat, lawan urang bakurihingan batunduk. Oh, ngitu lain saurang, itu paguruan saurang. Sidin kaya ngitu rajin taumpat. Nah, keberkahan sidin mengalir ke diri kita, ya taumpat laluan gawian paguruan di diri kita. Anu kaya itu. Oh, sidin cara tatawa sidin kaya ngini. Taumpat. Nah, itu nang kaya ngitu. Jadilah fotokopian paguruan dahulu. Jadi fotokopian paguruan. Jadi melihat, oh, ngini guru si anu. Oh, cucuk ai. Berarti ini muridnya sekalinya. Ha, nang kaya ngitu. Nang kaya itu tah. Tunggal dikitan ai, tunggal dikitan. Tapi pian masih kelas 6, kelas 4, kelas 5 ini masih sampat lagi. Waktu masih panjang. Waktu masih panjang. Lah, itu. Faqala Maisarah, maka Maisarah berkata, "Hadza rajulun minal kiram." Ini adalah laki-laki yang mulia. Min ahli baldil haram, dari penduduk negeri haram. Faqala lahu rahib, maka berkata kepadanya rahib, wa huwa wasiqun mimma yaqulu. Walhal si rahib itu sangat meyakini dengan apa yang ia katakan. Ujar si rahib, Ma nazala tahta hadhihi syajarati illa nabiyyun aw rasulun. Tidaklah seorang yang mampir singgah atau bernaung di bawah pohon ini kecuali seorang nabi atau seorang rasul. Summa qala li Maisarah, kemudian rahib berkata kepada Maisarah, "Afi ainaihi humratun la tufariquhu?" Apakah di matanya, di dua matanya ada kemerah-merahan yang tidak berpisah? Qala Maisarah, "Na'am." Qala, "Hadza akhiru nabi." Ini adalah nabi yang terakhir. "Fahani'an liman yusaddiquhu." Maka beruntunglah orang yang membenarkannya. Fahani'an, hani'an. Fahani'an lil fuadin nazala min Tohan ghoroma. Maka beruntunglah bagi hati tadi. Wah, nang karam dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa fi tilkal asna waqa'a, terjadi, baina sayyidil anbiya, dengan nabi kita. Nih, terjadi antara nabi kita wa rajulun, dan seorang laki-laki. Kana fi tilkal asna khilafun fi samani ba'dil mustariyat. Terjadi antara nabi kita dan seorang laki-laki perselisihan tentang harga di beberapa barang. Nabi kita ya kalau. Faqala lahu rajul, maka berkata kepada nabi kita seorang laki-laki tadi, "Ihlif bil Uzzi wal Lati, bersumpahlah engkau dengan Lata dan Uzza." Kama yajri bainahum, sebagaimana sering terjadi. Ini di masa jahiliyah, ding lah. Bainahum, antara mereka di masa jahiliyah tadi. Fi misli tilkal halah, pada seumpama itu keadaan. Faqala Sayyidus Sadat, Nabi kita menjawab, "Wallahi, demi Allah," ujar Nabi kita, "ma halaftu bihima, aku tidak akan bersumpah dengan keduanya itu." Bihima, Lata dan Uzza, aku tidak akan, jar Nabi. Wa inni, dan sesungguhnya aku, la amurru, manakala melewatinya, fa u'ridu anhuma, aku berpaling dari keduanya. Nah, Nabi kita. Faqala rajulu, berkata seorang laki-laki tadi, "Al-qaulu qauluka war ra'yu indaka." Perkataan engkaulah yang benar. War ra'yu indaka. Pendapatmulah yang benar. Summa qala li Maisarah, kemudian rahib tadi berkata kepada Maisarah, "Hada wallahi, ini demi Allah, nabiyun, seorang nabi. Tasyarrafna bihi fi suqina, kita menjadi mulia karena dia berada di pasar kita." Cakanya kaya ngitu pang. Kita bakawan lawan kawan, kawan kita menjadi mulia karena bakawan lawan kita. Ketika bulik ke rumah, jadikan kedua orang tua kita mulia karena mempunyai anak kaya kita. Kita sebagai murid, jadikan guru-guru kita itu tinggi, makin mulia sidin karena beisian murid kaya kita. Nah, kaya ngitu. Kita di kampung, cakanya kampung kita itu menjadi mulia, harum namanya karena ada kita. Mudahan pang tadi, ya kalau mudahan, amin. Wa annahu, ini nabi kita di pasar, pasar itu jadi mulia. Ini nabi kita, ya. Nabi kita di mana saja menjadi mulia tadi. Bahkan Nabi kita menjadi pemulia akan alam semesta, ya kalo. وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Nabi kita itu menjadi penyebab mulia alam semesta. Nabi kita menjadi sebab mulia alam semesta. وإنه sesungguhnya لتجده أخبارنا منعوتا في كتبنا. Sesungguhnya aku menemui أخبارنا, habar-habar atau berita-berita, منعوتا في كتبنا, disifatkan Nabi kita itu في كتبنا, di kitab-kitab kita. Muhammad itu disifatkan di dalam kitab-kitab kita. Ujar Maisarah tadi, ini rahib. Ujar Maisarah, ujar rahib tadi. ومن ذلك, dari semenjak itu ya. أنه كان يرى في كل تلك المدة كثيرة. Bahwasanya Maisarah setelah madah itu, masa itu, banyak banar sidin melihat kejadian-kejadian. Di antaranya ialah سحابة, ada awan rakun. تظلله دون الجمع, menaungi Nabi kita. Kada menaungi berataan, kada, khusus Nabi kita nang dinaungi. في وقت الظهيرة, pada waktu tengah hari lah. وقيل فيما روي أنه كان يرى ملكين. Dan ada yang sebahagian mengatakan أنه bahwasanya Maisarah melihat akan dua orang malaikat. يظللان سيد الكونين, menaungi keduanya akan Nabi kita. Jadi sebahagian riwayat lain awan itu ialah dua orang malaikat. Siapa tadi Maisarah ini? Maisarah itu adalah seorang gulam milik Sayyidatina Khadijah Al-Kubra yang menemani Nabi kita selagi Nabi kita berdagang. Jadi pian ambillah pelajaran di sini. Jadi kawan itu ceritakanlah nang bagus-bagus. Jadi kawan ceritakan nang bagus-bagus. Ceritakan yang mulia, kelebihan-kelebihan kawan itu lihat terus, carilah kelebihan-kelebihan kawan. Ada orang nang betakun, kisahkan kelebihan kawan. Ini Maisarah kaya itu. Maisarah luar biasa. Menemani Nabi kita. Kisahnya nang luar biasa dapat dilihat. Kalau pang Maisarah madahkan ini sihir, oh ini tabarung, oh, ini anu benaham. Nah, kadada, ini Maisarah meyakini sidin. Apa tadi modalnya? محبة ألقاها الله في قلبه. Kecintaan yang dilontarkan tadi. Makanya jangan bermusuh-musuhan bekawan, bercinta-cintaan aja. Jangan bebebencian, bercinta-cintaan aja. Jangan bekakalahian, bersayang-sayangan aja. Heeh. Ban pian nih nang Riyadus Shalihin kelas 6. Babu suhbah, ya kalo. Di antara golongan orang-orang yang nantinya Allah Subhanahu wa Ta'ala menaungi di padang mahsyar, yaitu seseorang yang saling mencintai karena Allah. Alhamdulillah. Disebutkan di dalam beberapa kitab bahwasanya hendaklah kita ketika mencintai kawan kita, padahakan lawan kawan kita. Wahai Hanafi, إني أحبك في الله. Nang kaya. Nah, nang kaya kita. Amun kaka kan imbah turun di Bangil ya, kalau kawan kaka mengirimi baju lawan buku amaliyah separuhnya lah. Dikirimi lewat J&T, aku kada bisa pang. Kirimi baju ini, tulisi di dalamnya itu basulit. Tahadu tahabu. Tahadu tahabu. Saling berhadiahanlah engkau, niscaya engkau akan saling mencintai. Oh. Oke. Jadi kawan, oh, nah kawan, nah kawan. Itu bekawan nang kaya itu. Nah, bekawan nang kaya itu. Aku bekawan di Martapura. Bakawanan tadi makan baimbai, iwak bersamaan, nasi, nang kaya itu. Kawan. Memang kawan tadi. Kada nang kawan-kawan nang apa. Sebenarnya gue dengan lo ini apa sih? Jar. Woi, kita guring sakamar, ya Allah. Makan sapanci, banyu sacigat, ya Allah. Apa masih jauh hati? Oh, nang kaya gitu. Masih jauh hati. Kenapa demikian? Jangan sampai kaya gitu, ding ai. Jangan sampai. Ini ulun saurang lah. Di depan pian ya. Apa? Di antara nang rancak kudoaakan itu buhan pian nang di asrama. Bahkan hampir melebihi daripada ulun mendoaakan paguruan. Kan? Aturannya paguruannya kalau tapi doakan. Rancak kaganangan, rancak kaingatan tuh, karancakan buhan pian nang di asrama nang rancak didoakan. Yang tarancak. Makanya jin bila di asrama, baimat banar pina balamah lambut, pina anu-anu, mudahan, jaka mudahan, mudahan, kaya mudahan. Makanya banyak kalimat mudahan tarus. Banyak kalimat mudahan. Karancakan, kena tangah malam mailan, nang kaya itu. Oh, ma, ya kan. Belum lagi. Ya. Untung kada kasap, ya kasap kiranya. Tarajin lagi, sau kira-kira aku mendoakannya kalau. Ai, bukan kada tahu kaya kita, cakanya tahu, oh, jaku buhannya bedum nih di atas. Oh. Cakanya aku tahu buhannya bedum kemungkinan, oh, ancap muak sajadah. Ya Allah, ya muqallibal qulub. Ya muhawwilal hali wal ahwal. Ya kalau kaya gitu. Hawwil halahum ila ahsanil hal. Oh, nang ada ha, wah. Pak. Oh. 10. Allahu Ahad. Weh, ya Allah. Allahu Ahad sekalinya keluar. Dua biji, satu dua. Fuck. Sallallahu ala Muhammad. Weh, Allah Muhammad. Weh. Apa? Belajar gini kali tahu ai. Tahu ai. Oh, dulu rajin jua nang kaya gitu. Oh, ya kalau kaya itu. Ada balak ampat. Sahabatul arba'ah. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu anhu. Balak lima. Salatul khamas. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Masya Allah. Balak lawi keluar. Wah, begaru kepala kosong. Kosong berataan. Ya kalau kosong, makanya aja balak lawi, kosong berataan. Kosong tadi pang. Hada hadhil alam. Ini adalah isyarat bahwa alam itu kosong. Alam itu kosong nih. Alam itu kosong. Kan kaya itu. Alam ini kaun ini kosong. Nang ada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang kaya itu. Selain daripada itu, minallahi azza wa jalla. Nah, nang kaya itu. Jadi tawing kadada, ini kadada, ini kadada, ini kadada, ini iki tuh enggak ada, ini enggak ada, ini enggak ada. Nah, tadi, ini kadada tadi, itu kadada. Berataan tadi. Oh, kalau menaikakan ke situ-situ ya kalau pian. Syuhudul wahdah bil kasrah. Syuhudul kasrah bil wahdah. Oh, belajar kaya itu dengan jua. Tampulu lagi banyak waktu kosong. Hari ini ulun handak melihat makhluk pian. Udah. Hari ini ulun handak melihat pian. Oh, tadi ulun handak melihat makhluk pian, ya handak melihat pian. Oh, nang kaya ngitulah. Oh, seharian haja. Oh, turun ke batang. Yajril ma. Melihat banyu mengalir. Yajril ma. Keingatan. Melihat daun beguyang. Kadada bandanya. Bergerak kaya kalau. Ini nih, ingat habis kosong berataan, insyaallah. Dah nah, ya kalau kaya itu, dah nah. Belajar tadi sambil bila sudah pina mapan tamam, urak lagi sajadah baudu. Allahu akbar, la tataharraku dzarratun illa biidznillah, wala hadza. Amun darah aja kada kawa bergerak, apalagi tangan kita yang kada bergerak. Berarti bergerak saat ini min harakati minallah, bi qudratihi wa iradatihi wa idni, dengan izin kudrat iradat Allah. Kabbartu, kabir. Aku bertakbir bihauli, bila haulin wala quwatin. Sesungguhnya aku mengangkat takbir dengan tanpa kemampuanku, tanpa kekuatan. Seorang lamah. Hati ini. Nang kaya itu. Jadilah tadi Sayyidah Maisarah yang ketika beliau itu bersama Nabi kita, semua kebaikan Nabi kita, semua kelebihan, semua keramat, keistimewaan dapat dilihat oleh Maisarah. Dapat dilihat. Kalau orang dengan mencintai pariman tuh nah, sama pada mencintai inya berdua pariman itu. Pandiri ha pariman tadi, padahal kawannya itu pariman, ya tuh inya menganggap baik. Padahal kawannya itu pariman. Kawannya itu pembunuh, nah inya berdua bakawan pembunuh tadi. Pembunuh sama pada pembunuh. Misalkan inya bagus, kisah pembunuhan. Bujur pang inya itu kan pembunuh aja. Tapi inya tuh membunuh kada kaya urang, kada besiksa. Sekalian haja cuk, sudah. Ada lagi kebaikan yang dilihatnya. Ada kebaikan, kawakah kita kaya ngitu? Di mana pun mata kita memandang, ke mana pun kita mengarahkan penglihatan kita, tidak terlihat kecuali semuanya kebaikan. Semuanya kebaikan. Lihat, semuanya kebaikan. Kawakah melihat kebaikan aja terus nang kelihatan. Nang kada baik kada kelihatan. Kenapa nang kada baik kada kelihatan? Sebab kadada jua nang kada baik. Nah, semuanya baik. Ya, nang kaya itu. Anu aja kada baik, anu apa baiknya? Nang kaya itu. Maling tuh, nah, apa baiknya maling? Pian karena habar kampung itu bemaling, semua orang tuh nukar lawan digul, kapiting orang nukar, oh, pagar rumah, oh, gara-gara habar bemaling aja. Payu pagar rumah, kapiting apa segala, kamera CCTV apa segalanya, gara-gara tahabar bemaling, payu orang. Kaya itu. Ujur, oh, apa bagus nang mati jadi hantu itu. Oh, maya tahabar mati jadi hantu. Orang naik kampung song-song bisa ada sing urangan lagi. Pinggir jalan ada lagi nang bedum apa segalanya. Hantu jua. Nah, beritanya benar. Ya. Bahkan di dalam nang kaya itu ada kebaikannya. Ada kebaikan. Ada tuh tadi. Ini Allah. Mesti ada kebaikannya. Bahkan di dalam, bahkan kita seringkali mendengar kolaborasi tentang nabi, tentang kisah nabi-nabi dengan para musuh-musuh Allah. Amun nabi dan rasul kadada musuh, kada jadi kisah. Kada jadi kisah, kisah Fir'aun, kada jadi kisah ai. Kalau amun Fir'aunnya kadada, kaya ngapa Nabi Musa bebukahan surangan, kadada nang menyasahi. Ya kalau, nah, ada nang kaya ini adalah ibrah pelajaran di balik keadaan tadi itu kan. Ini nih. Cuman gasan kita praktikkanlah nang bagus-bagus tadi. Kita berusaha berdoa tadi. Bilanya kita tekerja keburukan, ayo cepat kembali kepada Allah. Nah, bahkan diceritakan seorang laki-laki membunuh 99 orang, kemudian ia datang kepada seorang pendeta, maka bertanya, "Adakah aku taubat setelah membunuh 99 orang?" Seorang pendeta berkata, "Tidak ada. Tidak ada taubat gasan engkau." Maka dibunuhnya. Genaplah 100 orang dia. Maka datang kepada orang saleh, orang arif billah, orang alim. "Adakah aku menemukan taubat? Adakah orang sepertiku diterima taubat setelah membunuh 100 orang?" Maka seorang yang saleh, abid, arif billah tadi menjawab, "Naam, ada taubat untukmu. Sesungguhnya Allah menerima taubat selama matahari sebelum terbit dari barat. Allah menerima taubat sebelum ruh di tenggorokan." Ya, kalau kayak apa caranya bertaubat? Pindahlah engkau dari tempat yang ikam terkenal sebagai pembunuh. Pindah ikam. Di situ bagus-bagus ikam. Tulak bajalan. Di tengah-tengah perjalanan sampailah ajalnya. Maka malaikat berebut. Saikung malaikat handak menarik ke neraka, saikung handak menarik ke surga. Berebut dua orang malaikat. Ya kalau kayak itu. Kisah nih Riyadus Shalihin. Setelah itu datang malaikat yang ketiga, disuruh maukur ya kalau tajauh ke mana. Ternyata labihannya sejengkal. Sejengkal. Sekilan catuk di kita. Itu banar labihannya taka sebelah situ. Kan? Itu nang menyebabkan husnul khatimah tadi. Padahal seumur hidupnya hampir diisi dengan membunuh orang aja. Kada sedikitan membunuh 100 orang ya. Berapa kali setahun berarti? Cak 100 tahun kan, setahun saikung. Cak umur tadi 100 tahun, mau 50 berarti setahun dua kali bunuh orang. Hah? Ini luar biasa tadi. Jadi ada taubat itu ada tadi. Anu kayak taubat ya. Mana tadi habis? Walamma atamma sallallahu alaihi wasallam muhimmatah. Manakala atamma sallallahu alaihi wasallam, menyelesaikan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam muhimmatahu wa ba'a sil'atahu. Tugas ya kalau menjual sidin akan dagangan, raja'a ila Makkah. Nabi kita kembali ke negeri Makkah. Wa qad iktasaba khairatin katsirah. Nabi kita mendapati banyak sekali kebaikan. Wa jaa, dan Nabi kita datang bi arbahin wafirah, keuntungan yang sangat banyak. Fasurrat. Nah, fasurrat ini pian. Nah. Tanai ha buhannya. Sapuakan ke muha. Maka jadilah inya sanang, katuju lawan pian. Ya Allah. Fasurrat tadi. Nah. Hati, oh, amun sudah jodoh pian tadapat. Heeh. Sampai sudah masa jodoh yang itu mah. Amin. Sakali haja pas tadapat, oh, ma hati ini asa bakambang-kambang. Hibak macam-macam kambang, ada kambang palila, kambang ilong, kambang apa-apa no. Hibak. Bebunga-bunga apalagi, Bang. Nang tabulik pulang kisah ya. Barabah kada karuan rasa Nabi. Pauji kadada pang. Oh, pau ini. Bahiring ka kiri, padahal balakang Aiman sabelah kiri, ya palihatnya si inya ngitu. Baalih ka sabalah pulang, oma. Padahal kantut kawan pangrasa minyak harum inya. Hai. Oma, ai, hai. Ngalih ai. Padahal surban kawan dikira sarudung inya. Ah, sarabaan tadi pang. Ngaran hati sudah sanang ngalih pian. Hati sudah cinta ini, ya Allah. Fasurrat tadi, maka gembiralah bidzalika karena yang demikian Sayyidatun Khadijah. Ayyama sururin, uma, sangat-sangat gembira. Wa hamidat, oh, puji banar Sayyidatina Khadijah. Fi'lahu akan perbuatan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam al-masykur. Banyak banar berucap makasih lah, makasih lah, makasih lah. Oh. Ini, oh, Sayyidatina Khadijah. Turun rahmat pian, kada mampu langit mendengar kisah percintaan Nabi kita. Jarang dalam TV kisah behujan. Kayak bulik nguap dingin. Ini tadi, ya Allah. Nadharat ilaihi bi'ainil ikbari wal ihtiram. Mun sudah cinta pian hati sanang. Memandang ilaihi dengan Nabi kita bi'ainil ikbar, dengan pandangan membesarkan. Wah, luar biasa banar pemuda ini, luar biasa banar. Wal ihtiram, memuliakan. Wah, jadi buhan pian nih, barang ai, Aiman kah? Siapakah? Anu, Jain kah pulang nah? Jain pina, Jain kita payuakan jua malam ini nah. Jain ai. Pian bulik bila pina aluh ngitu sing tunduk-tunduk ngitu. Kurihing-kurihingnya. Nah, ya tak. Bi'ainil ikbar, bi'ainil ihtiram. Itu berarti ada mahabbah. Belalu ai kena bejalan, wah, keliling masjid. Wah. Mencari urang nang takurihing lawan saurang, nang tunduk lawan saurang. Wah. Oh, tunduk-tunduk jing ini di belakang sakali diitihin ini bungkuk. Maka kada ketahuan di belakang. Asa iya ai. Kayaknya. Wa akramathu, dan ia memuliakan ghayatal ikram, sehabis-habis memuliakan. Sayyidatina Khadijah Al-Kubra memuliakan dengan Nabi kita, sehabis-habis memuliakan. Belum jadi laki. Ini gin mandangar kisah dintu aja. Ini gin melihat dintu aja. Kadada umpat tulak lawan Nabi kita bedagang. Apalagi caka umpat tulak, kaya apakah? Ya kalau tadi banar melihat dagangan habis, ujungan banyak. Itu banar. Itu banar. Sanang banar sudah sidin, karena sudah tadahulu mulai pamulaan manyuruh sidin baisi dengan kecintaan hati. Pas tuntung datang, wah, sabujuran sakalinya. Wah, nya orang. Di sini belum pang lagi nah. Wa zada dzalika indaha. Nah, ini kalau kata wa akramathu ghayatal ikram wa atharrat syakhsiyah fi ma kulli ta'sir. Nah, fa akannat lahu, maka meletakkanlah Sayyidah Khadijah Nabi kita fi nafsiha, di hati sidin, adhimat taqdir. Kadada nang lebih besar di hati Sayyidah Khadijah. Nabi kita pang nang paling besar, nang paling utama. Kan? Wa zada dzalika. Nah, ini jangan ada ini. Nah, wa zada dzalik. Ada pulang tambahan dan bertambah yang demikian itu kecintaan tadi, surrat, dzalikal mahabbah, dzalikal surrat, dzalikal ikram, dzalikal ihtiram, dzalikal iqbal, dzalikal ta'zim, ta'sir, qadrul azim tadi, ba'dama hadasatha. Setelah perkara-perkara atau kejadian-kejadian, hal-hal ihwal yang diceritakan oleh Maisarah, bima syahadahu minal ayah, dengan apa-apa kejadian yang beliau saksikan Maisarah tadi minal ayati, daripada ayat-ayat, tanda-tanda kebesaran, wa ajaibil ahwal, dan keadaan-keadaan nang ajaib, wa khawariqil adat, keadaan-keadaan nang menyalahi daripada kebiasaan, daripada adat. Allati hiya linnubuwati dalailun wadihat. Yang ia itu adalah menjadi dalil, tanda penguat bagi kenabian yang nyata. Ini keadaan-keadaan nang ajaib, perkara-perkara nang di luar adat, kebiasaan, itu adalah tanda-tanda bahwa nabi kita itu seorang nabi. Haddasaha anis sahabah. Han, ini tadi jawakan nih, Maisarah mengisahkan. Maisarah menceritaakan tentang sahabah awan allati sahibathu, yang menemani, menaungi fi safarihi, selama perjalanan. Fakanat ni'ma sahib. Ngaran sepanjang jalan lah, nyaman banar nih. Wa anil kalami dzalika rahib, tentang ucapan rahib pendeta tadi ya kalo, Nabi ini kada ada istilah tabarung, nah, ya kalo kaya itu ujar rahib tadi, ini pasti orang nang singgah mampir duduk di benaung di situ itu adalah seorang nabi dan rasul. Itu jar sidin. Kadada nang pacang benaung di situ, kaya apakah itulah pohonnya. Amun kita kan bilanya pohon tuh banyak aja nang benaung-naung di bawah ya kalo. Ini memang khusus disediakan oleh Allah, nabi dan rasul aja nang tabuka hati mampir ke situ. Nang lain kada kepingin benaung situ. Nah, nang lain. Wa ani taatil ibil, daripada ibil nang taat banar, unta. Wa tayyil ardi lahu, lembut, tayyil ardi lahu. Tayyil ngitulah kalau anu lah di apa lagi bahasanya lain dilipat yo. Ya lah bahasa kita lah dilipat aja bumi. Tayyil ard, dilipat, di apa aja kita ibarat perjalanan itu dipersingkat lah kaya itu. Bumi ini jadi asa parak banar, lakas sampai. Wa taufiqi alladzi lazamahu fi safari, ma kada kerasaan jam berapa sudah. Ayo pang, anu pang tadi ya. Berapa? Ada kita nah. Matomat nah. Kaina kah pulang ya kalo lah. Banyak nah. Sebelah-sebelah lagi. Ini liriknya panjang. Ini tadi perjalanan Nabi kita, bumi ini dilipat. Wah, di sini ada pian dahulu itu ada di dalam kitab Tajul Muluk. Ada dahulu itu penyebutan tentang pelipatan bumi itu. Pelipatan bumi. Amunnya ya bisa aja mau ucapakan. Di antaranya jar sidin sekira perjalanan ini mudah dan kada kerasan serta mudah dan cepat sampai selama perjalanan bacalah salawat di sini. Bacalah salawat tadi. Jadi pang kenapa ini adalah bumi dilipat gasan Nabi kita, kita berta'alluq lawan Nabi kita. Nah, nang kaya itu. Ta'allaqat iradatuhul azaliyatu bi khalqi hadzal abdil mahbub. Fantasharat atharu syarafihi fi awalimi syahadati wal ghuyub. Nah, kaina. Itu kisah Maulid Habsyi. Rami jua kisahnya. Nah, dulu kan David jua ya kalo. David ya kalo, buhan pian sudah David kalo. Maulid sudah nih kalo David. Dalail sudah jua semalam David ya kalo. Burdah banar lagi nah belum badabit kita. Burdah belum badabit. Karena badabit ai. Oh, di masjid ada pang rencana kepingin-kepingin bahwa balain-lain lagunya kan jua. Sudah jua David ja. Sudah jua David ha. Ingatan lagi. Anu pang adalah kakak mendabitakan lah. Diba Maulid Diba. Aulid tiba. Amun kata maitih di video-video itu kan Guru Sekumpul. Ahmad Fahmi Zamzam. Kan ada aja terjemah aja. Heeh. Dahulu anu lah. Di rumah pian jua ai. Batamliha. Heeh. Hah? Ulun ngitu haja dahulu. Sampai wahini. Anu, apa dahulu ngitu, Kak? Kitabnya? Ingat lah. Bajuri Burdah, Masya Allah. Bajuri Burdah. Banyak hikayat-hikayatnya di situ. Heeh, kayak gitu. Jadi ada banar. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة. جاءت, datanglah, أشجار, لدعوته, karena panggilan Nabi kita. أشجار, pepohonan, batang pohon. Jalan. ساجدة, menurut dikiau Nabi, sini jar Nabi. Datang, buah, bekirau, wah, akarnya. Jadi kita kaya betalimpuh bejalan gitu lah, bejalan pakai lintuhut ya. Oh, kada bebetis pang, beakar, jadi beparah aja. Mengapa? Nabi kita handak kada hajat. Jadinya bebaris memutari Nabi kita, melindungi Nabi kita. Dan ini para sahabat nang menyaksikan kayak itu. Oh, kayak itu. Ini banyak aja nang kayak itu. وراودته جبال صم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم. Oh, Nabi kita dia. Nabi kita. Jalan Nabi kita. Gunung betawar, "Ya Rasulullah, maukah engkau membujuk rayu?" وراودته جبال. Membujuk rayu gunung. "Ya Rasulullah, ulun jadi amas lah." صم من ذهب, handak jadi amas gunung lawan Nabi kita. Kan, melihat Nabi kita pina kesulitan dakwah apa segala ini perlu benar. Betawar amas, betawar gunung jadi amas lawan Nabi kita. Nabi kita kada mau. Nabi kita kada mau. Dakon Nabi kita lah. Sakanya kita tambahe lagi, tambahe. Tambahe lagi kita nih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam perkumpulan kita pada malam hari ini, mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ke dalam hati kita kecintaan kepada Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, kecintaan kepada zuriat Nabi kita, kecintaan kepada ahli bait Nabi kita, kecintaan kepada para sahabat, kerabat, tabi'it tabi'in, kepada orang-orang saleh, kepada wali-wali daripada umat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melemparkan kecintaan di hati kita kepada seluruh umat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita ditolong dalam mengerjakan taat ibadah, dalam mutabaah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dan kita dijadikan من خيار أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. على تلك النية وكل نية صالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد اجعلنا من أمتي، من خيار أمة سيدنا محمد. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد اجعلنا من خيار أمة سيدنا محمد. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد اجعلنا من خيار أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. واحشرنا معهم يا أرحم الراحمين. وأمتنا على سنته وطاعته يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم. Taampun, tahalan, tarida. Nah, kalau salah baca tadi pian.